Сегодня с самого утра в парке имени Баграта Шинкуба особенно многолюдно. В день рождения великого мастера слова здесь собрались руководство республики, коллеги по перу, наследники Баграта Васильевича и те, для кого его строки стали духовным ориентиром. Торжественная церемония продолжилась митингом, организованным Союзом писателей Абхазии. Здесь говорили о том, что Шинкуба — это не только прошлое, но и живое настоящее нашей культуры. А сам он, помимо литературной деятельности, внёс неоценимый вклад в становление современного абхазского государства. Иахьатәи амш ари аԥсуа доуҳатә культура адаҟьақәа ируакны еснагь иҟазаауеит. Избан акәзар, аиҳабацәа, аиҵбацәа ҳаиқәшәоит, ишыжәбо, еиҵагылоу абиԥарақәа ҳацны. Ари даараӡа ҵакы дуны иахәаԥшуеит ҳҩызцәа аиҳабацәагьы, ҳаргьы, дара аиҵбацәагьы. Избан акәзар, абиԥарақәа реимадара аныҟоу, аҿырԥшгьы ҟалоит, изҿыԥшуагьы ҟалоит. Ҳәарада, иахьа абжьааԥнеиԥш Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба данаҳгәалашәо, амшгьы шыҟоу жәбоит, амра каххаа амш еилгеит, еснагь ҳажәлар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра амра хааӡа ирхаԥхалааит, аҭынчра ыҟазааит. О сохранении наследия классика говорили и в контексте нового масштабного проекта. О деталях ежегодного международного фестиваля имени Баграта Шинкуба рассказал заместитель председателя оргкомитета и соавтор этого памятника художник Нугзар Логуа. Ҳаԥхьа уажәааны иаатраны иҟоу ари афестиваль аҵакы амҽхак даара идууп. Уи жәларбжьаратәи фестивальны иҟалоит. Баграт Шьынқәба СССР иахьынӡаҵанакуаз, уаанӡатәи СССР иахьынӡаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа, иахьа ареспубликақәа рыҟны дыззымдыруаз, шамахамзар, уаҩ дыҟаӡам. Убри аҟынтәи абри жәларбжьаратәи афестиваль иалнаршоит ҳәа сгәы иаанагоит, иара Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа рышьҭа ихыланы абра еиҭа ҿыцны иаанаго асасцәа рацәаҩхоит, аҿар рацәаҩхоит, аҵарадырра знапы алаку рацәаҩхоит, аҭҵаара иалаго рацәаҩхоит. Ажәакала, амилаҭ традициақәа зегьы-зегьы иара иԥсы ҭанаҵы убри дзызҿлымҳаз аусқәа, убырҭ рыхәмаррақәагьы амҩаԥгара абра, абри афестиваль аҟны иҟалоит. Иҟалоит ахәыҷқәа рконкурсқәа, ажәеинраалақәа рыԥхьара, аԥхьахәқәа разгәаҭара. Абри хымш ицо ицараны иҟоу афестиваль аартхоит иара Аҟәа ақалақь ҳаҳҭнықалақь аҿы. Уи анаҩсан Ҷлоу иара иқыҭа гәакьаҿы убраҟа даҽа хымш ицалоит абри афестиваль иазԥхьагәаҭоу апрограммақәа. Среди тех, кто пришёл к мемориалу, близкие родственники и представители рода Шинкуба. Своими мыслями о масштабе личности поэта поделился герой Абхазии Аполлон Шинкуба. Баграт ихала иакәӡамызт иҟаз. Ажәлар дуқәа шацрыхозгьы, ҳара ҳҭоурых аиаша аҩыраҟны инаргеит Гьаргь Алықьс-иԥа, Инал-иԥа, ҳмузика Гәымба Ражьден, Ҷычба Лиоша, алирика уҭахума, апоезиа уҭахума, иааџьоушьаратә иҳаҩсыз ашәышықәса азыҳәан аԥсуаа ринтеллигенциа ирызҳарзыӷьан иҭәы-иԥханы, џьара акы ҳацәыԥхамшьо ҳахьнеилакгьы, аԥсуаа рҿахәы ҳәаны ркультура цәырган, рхаҵара, рыуаҩра, рыламыс, ргәыҵҟәыл цәырган, адунеи идырыртә иҟазҵаз убри абиԥара еиҵагылаз роуп. Но, пожалуй, громче всего голос автора звучит в устах тех, кому только предстоит открыть для себя глубину его философии. Ученики столичных школ почтили память народного поэта прочтением его стихов. Ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа анцәароуп. Баграт Шингуба родился в 1917 году в селе Ҷлоу. Пройдя путь от сельского учителя до высших государственных постов, он всегда оставался прежде всего поэтом. Его главный роман «Последний из ушедших» переведён на десятки языков мира. Творческое наследие мастера, вошедшее в золотой фонд абхазской литературы, насчитывает сотни стихотворений и шесть томов собрания сочинений. Народный поэт ушёл из жизни в 2004 году, но его книги продолжают жить в каждом новом поколении. Заур Кварчия, Владимир Капуза, Абаза ТВ.